Шупашкарта 22-мӗш маршрутлӑ троллейбус ҫӳреме пуҫларӗ. Ҫӗнӗ маршрут йӗркеленӗ май 9-мӗш тата 21-мӗш троллейбуссен ҫулне улӑштарӗҫ. Ҫавӑн пекех хулан ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнчен Ҫамрӑклӑх бульварӗнчен пуҫласа агрегат заводне ҫӳрекен 7-мӗш троллейбуса чарӗҫ. Хула администрацийӗн ӗҫлекенӗсем ҫак маршрутпа ҫӳрекенсен шучӗ ҫукпа пӗрех тесе тӳрре тухаҫҫӗ. Ҫӗнӗ троллейбус тӗп хулари энтузиастсен урамӗнчен пуҫласа Зоя Космодемьянская, Никольскипе Максим Горький проспектӗнчен Университетский урама ҫитӗ. Каялла та ҫав ҫулпах таврӑнӗ. Троллейбуссем кашни 8 минутра ҫӳреҫҫӗ. Ытти маршрутсенчи транспорт ҫулне ҫӗнӗ троллейбус ан пӳлтӗр тесе хӑш-пӗр троллейбуса ҫӗнӗ ҫулпа янӑ. Акӑ 9-мӗш маршрут та унчченхи ҫулне улӑштарнӑ. Ашмарин урамӗнчен пуҫласа вӑл Хӗрлӗ тӳреме ҫитӗ. 21-мӗш троллейбус вара Федор Гладков урамӗнчен пуҫласа Мускавпа Максим Горский проспекчӗсемпе Университетский урама пырса ҫитӗ. Востребованный маршрут, были обращения. Ҫӗнӗ маршрут троллейбус кирлӗ тесе энтузиастсен урамӗнче пурӑнакансем хула администрацине пӗрре мар пынӑ. Ҫавӑнпа та эпир ҫак маршрута йӗркелес терӗмӗр. Унта ҫичӗ троллейбус ӗҫлӗ. Ҫиччӗмӗш маршрута эпир хупрӑмӑр. Мӗншӗн тесен унпа сахал ҫын ҫӳрет. Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районне урӑх маршрутсемпе те ҫитме май пур. Калӑпӑр, виҫҫӗмӗш маршрутлӑ троллейбуспа.